Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwavũthĩĩsya walany'o ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ wa kũkĩlya amwaitũ na amũika wa empowerment, aiweta ta nzĩa ya kũtũmĩa ilovia sya maendeeo sya mwene nthĩ naĩ vandũ va kũeka ikathũkũma wĩa ũla ivanĩĩwe kũthũkũma mwene nthĩ. Gachagua eaneenea kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya mathiko kũũye Laikipia ya ũthũĩlonĩ wa sua ĩla yĩ kauntinĩ ya Laikipia. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Kwa ĩvinda yĩngĩ, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendee ũtũla mũtĩ walany'o ũla ũtwaĩwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza, ungu wa ũtongoi wa mũnini wa President Kithure Kindiki, ũla meũweta ta wa kũkĩlya ikundi sya amwaitũ na amũika wa empowerment, na ũla kwa oyu methĩĩtwe maithyũlũlũka ilio mbunge kauta va Kenya, aiũweta ta nzĩa ya kũtũmĩa ilovia sya mwene nthĩ naĩ kwa nzĩa ya kwĩyuna mo mbene kĩ ũteti. Mimi niseme chairman KRA, tafadhali. Wewe unasukuma tulipe kodi na tunakubali. Na tutalipa kodi. Lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya Soprano kuzunguka akihonga watu. It is wrong. Huyu Soprano anaenda na 100 million every week. Hii ni ile pesa Muriithi amechukua. Sasa wewe Muriithi, si uchukue pesa ijenge barabara, iweke maji. Hawa askari hawajalipwa allowance yao. Lakini kama wewe utachukua kodi, ikuwe diverted, ipatiwe Soprano, Mister Yes Sir, yule anaitwa Mister Moneybags, anazunguka na pesa na magunia, akipatia wamama na vijana kuwadanganya. Is it fair? It is not fair, Bwana Muriithi. Na me, I want you to be careful because huyu Ruto atakuharibia record yako. Because wewe utasukuma watu kulipa kodi. People are very bitter wakiona hiyo kodi ikiwa misused. But they will not remember the person who is misusing. They will remember yule anachukua. So hata wewe you insist. Tell Ruto usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope. Umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe. Hapana, chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa na kusumbua wananchi. Aineena kavindanĩ kala eevikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Laikipia West, kauntinĩ ya Laikipia, Gachagua nĩwakũlya ĩngĩ atongoi mevundĩsye mũno kwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, nũndũ nĩwe ũmaandĩkĩte na kwĩka kwĩanana na mawathano ala mathanie, ĩndĩ ti kwĩthukĩĩsya wasya wa mũtongoi ũmwe. Mimi nauliza viongozi, tafadhali, kwa ile muda umepewa wa kutuhudumia wananchi, fanya kitu ambayo unaweza kumbukwa naye. Na mimi ndio nauliza hao viongozi wote, wale tumepewa nafasi, fanyia wananchi kazi. Hapana fuata binadamu kama Mungu unamwabudu kama ni Mwenyezi Mungu. Ufanyie wananchi kazi na kazi yako itakuja kukumbukwa. I am a very proud leader nikija Laikipia. As a district officer in charge ya hii area, niliregesha usalama na nikafanya kazi ambaye inajulikana. As deputy president, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuongeza NPR katika Laikipia County. And today the people of Laikipia are enjoying peace. Kavindanĩ kau aitũla mũtĩ kĩko kĩla kĩnatelemisye nthĩ nima kya kũawa kwa mũika ũmwe mwalimũ e kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Ilovi kwa nzĩa ĩtekũeleeka, Gachagua nĩwakũlya maovisa onthe ma ũsesei va Kenya mesũvĩe mũno kũtũmĩka naĩ, aimakany'a kana kwa oyu malilye ũndũ maovisa ma kĩwango kya nthĩ ũndũ mavalũkĩilwe nĩ ĩkoani yu, wonany'o wa kana waĩle ũthũkũma ũatĩĩe mĩao ĩla yĩ katibanĩ. I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa. Unaenda, mnapiga mtu, mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS, na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi, si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto? Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code, Chapter 63 of the laws of Kenya, the Criminal Procedure Code, CPC, Cap 75, and the Evidence Act, Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikie karatasi. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV.